male questi ragazzi. 12 secondi. È il secondo round. È finito il secondo round! Signore e signori, questo vincente incontro viene dato in parità! Un caloroso applauso per questi ragazzi. Bellissimo match.